Lép, lép, lép. Coba lagu. Ngipi aja mulai. Ngejo. Nah, jeg repot jadi jani. Apa kuang lah ini, apa kuang? Ada ngaba arak né. Ada ngaba arak nah. Penyah lantik ya. Né, kan mau ngelén-ngelén. Céngcéng ijo. Kita lengkap, Ben. Mai, mai, mai. Saru-saru kéné jak gaé. Ngoné ramén penonton itu 5000. Kan semangat kan. Lén suba penonton ramé, lén gelem. Mai, mai. Biasa kalau lén suba mengkap gitu. Oyong gitu, oyong, oyong. Ada nak bajang tu jago tu. Boleh nak bajang. Senang, utang-utang. Adi jeg ngengil aja timpal, coba balik timpal. Jengang gitu. Barengin timpal. Dulu. Omong lebih-lebih, omong lebih-lebih. Ajak kemal ngene mana doang. Né apa isin secan dungkung né? Boleh. Né ngenen buat disanggah, oyong ya. Oyong. Gitu kan terus tuh. Gitu tadi. Oyong deh. Dong gaé nah, ya dua nah. Singa, sing. Yang ngredep baé sing mara ngredep itu. Ngerti? Seken ngerti? Kan. Ya dua moy. Boleh nak baé sing boleh. Boleh ngerti. Keras lagi sejak ngidam aja. Batis nil nih. Ija ada kijo sih batis. Batis sih dulu. Satu nih orang ngerti, jam semut tuh besar. Oh, boleh. Tuh, nyam aja. Keras aja, guys. Kunengil, nih. Kan sekarang oleh ini kan mau oleh. Adi nengil. Dia milu sekan gong bareng, ya. Siapa balik ketipan. Duh. Ingat-ingat baru sud putus cinta nih. Diajak bengong. Boleh, boleh. Ini alih wangsu kamana nih. Yén pegat ini kintungané, ingetang apa yéh botol Aqua misi yéh tengah. Ini jelepeng. Jelep. Peseng. Minum. Mati. Suah. Cik. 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 Cuk. Bedugul bungker, gigil ngecak. Dia nak misi keteplik, bin, lebin, lebin, gitu. Siap, siap. Ci, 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 cu. Ini anu, cu, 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 cu. Ini lagu nih, cu. Ini yo, cu, cu, cu. Sek, sek. Ci. Cua. Ci. Ci. Ah, sing ada. Ci. Suhut kan? Ci. Suhut. Ci. Ci, ci, ci. Né ciri-ciri sekan gong sing demenin timpal né. Yén demen ke timpal ngujang didian tegak ditu. Sing begitu mai. Oh, naik. Oh, kan luwung. Tegak ditu semut tuh mati sih. Dadi banyak man mukisik kemu luwung kena. Ora suku menyepurung situ. Lah, ora suku. Bilih sekat ingetin ngadanin gili kalawaning melah. Aduh, dini di jagat Kediri. Ngiring pamardan Ida Empu Siwa Gandu sugra titiang. Yén alih demen ngantosang bunga uling marunanem di bunga. Pang kanti ngadan mabunga. Disubané ada bungané mentik. Ngenah. Oh, asuné suka buah. Nanging sebet ajak adi kecut, sing nyak acuh itu. Dia yo seger-seger nih, sing ada ler. Pasti. Nyaman nih. Lah, deh, mula tingkah hidup dadi manusia, mula pamuntu, kakilit peneru pilih itu. Suka duka lara pati sing idang impas itu hidup dadi manusia. Dadua awak ci sekala niskala, sekalané panca mahabuta, niskalané roh kalawaning atma. Ayo. Dani apan ada panca mahabuta ané mula dasar mati, pang idang idup, jalin Sang Hyang Widi, jalin Sang Hyang Roh, Sang Hyang Maha. Ya, mara ci pesu prajani cenar kalang. Jeg kalang, nyak kasanggra bin ci kenyem manis-manis. Wih, Déwa Ratu. Cis. Dengling, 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 dengling. Ini loh. Berarti. Tuh, tuh. Ada. Ada. Sini. Tidak. Kurang lagi. Coba. Ada tapi udah dari sekarang udah mengganggu. Nah, Sugerong tuh ya lu. Sugerong. Gerong. Apa? Yang dari Jawa sini. Apa madan gerong, Dut? Gerong itu Bang Li. Banyak pebarungan, arah semen gamelan. Mulai. Banyak gending. Gending. Banyak atuh. Wah, sana, Bu. Kena cicoh. Ini kan begumin kali tuh. Konek. Cantik, ya. Lemah jodoh. Ayo, lemah. Enak, enak. Mungkin dia bedik, mungkin dia suwunge. Bang Idang raga malah rame di suwung. Rame di suwung. Sing perlu majalu yang saja kemana sing tua. Yang jatuh aja bedik ini. Yang penting kan kompak. Kompak. Begitu tepuk tangan, tuh. Tuh, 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 ya. Tuh. Saya boleh menabuh, Ida Dane. Jelas malih napi ratu. Betara. Ring buah gajah. Nak doang ngugu gelang, jadi tuh. Ya, dia ragu melestarikan mungkin seni budaya, dia bakal ores. Iya, ores. Kan tadi penuntut segan, segan kalau ada di penuntut. Ada. Siap. Kesiap, kesiap. cunguh buka telu, buka cunguh telu. Hati-hati. Nak bener né parfum, pesu ci jentut. Tuh, sah. Tuh, begitu silapin ci. Mara nak suud ngajeng cilok tuh. Itu berasa mula seni, tak perlu begitu. Gila, gila. Kalau ngebokong. Ada, apa aja kok. Tepuk tangan ya, ada bulan pitung dina menoman dulu. Jangan 2 bulan nih, wok plastik. Kepasang gigi. Terus aja nyetir. Asal gigi. Asal gigimu. Oh, ampun, saudara. Ngap, ngap. Masuk ke gigimu. Bang, boleh yang tangkil mungkin yang kemudian kan sempat riki. Ini lemu aja ane mengkap tepuk ci jelih ini. Nah, jangan salahkan mata memandang karena objek yang merancang. Satu-satunya daerah pariwisata ini. Bro, ada di ajeng susun di Pura Goa Gajah. Aku alih main terpesona tamu. Mula tamu main kaleng-kaleng dia di gigi ini ngojok. Kepada bemper depan. Ci pelih sama lu mau keletek inget. Adi gitu. Semeng jam 7 ba jam berangkat. Inget ngayah di Gua Lawah. Cek ke Gua Lawah korin cicang. Memetang sang menenggangin sing metolih. Kan di Gua Lawah sepi litik sing ada nak ngudiang. Nak sing itu tegak metoyan Gua Lawah. Gua Gajah, di Bedulu, Pak Iwan Ayu. Oh, di Pengkulak, ajaan alih ke Pejen, ngelot alih semua baung. Ngelot-ngelot alih ke Tewel, alih pasih. Isi menjemput pada kebayang, pas ajung dan dipergino. Wih, dia aku mutot, sih, kalau bidan dipergino, nu kamar kita apa? Jenang cerajak. Wih, ini pribadi saya nonton sini. Aja baru bisa menjemput. Bungut baru kena. Hari ini dia. misi, macepet buin misi negak di muka. Siap dong, Bang. Patut buat uyang. Cung ci nyatuang jelék, sa uyang ci krama dini makejang, makejang. Jelék kan tu? Ci nyebut cang uli di Bayang neked mai. Saja pusing. Saja. Dia nyebut. Ci. Man, bila sang rambut saja. Bener. Bener gitu. Ci mana luung situ. Oh. Jelék ca, luung ca, eh. Otak. Kita luung, eh. Tugas ada montor si kedini, kadén cang meliang lengis. Otak, nah itu. Cang meliang montor si lengis. Dini. Di Serumina. Apa? Di Serumina. Apa? Di pengecoran lengis, ya. Pertamina, you know, bodoh, gondrong. Yes. I don't know. Mai. Indro. Di is. Kasino. Pertamina to beli. Coba di Serumina meliang. Pertamina Serumina. Biang kelis. Udah, biang nih. 100. Udah, biang nih. Tus. 100 biang di mobil cang lagi. Menteri Big lo jadi desa. Eka. Big udah itu. Enggak. Enggak. Mun jani cang ngigel pok, bayah cang 100. Mani ngigel buin pok, bayah cang buin 100. Buin limang dina ngigel buin pok, pang dadi cang uliang 100, main buin 50. No, gitu. Pisan, iban si menyamo, jeg cang cacat si uli jumah. Liang ibu mobil apa besik, cuman pes ling printing ngigel. Aja. Uli jaman penting mas, ada muani, jadi pengino. Nu masih kamar belum gitu. Nyén bang, pes mitra bang. Hah, tapi kok Gitu, di satuan si maru. Atau Nyom, jadi kene-kene ngutang gitu tingkah. Saja, raga ngigel di daerah pariwisata, berpenampilan pesona yang paling bagus. Gus. Dong awak yang sing raga nyiptayang budaya Bali nyén bakal oré. Tuh, bisa ibu naik. Gerong begini baru. Tuh, gerong ya. Nah, jelema mata koneng. Ini mana? Hah? Oh, boleh buat di Bondes, eh? Di dada, di dada, da, di. Mana? Da, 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 di, da, da, di. Ampun ayah tu. Ampun ayah, Ratu Mosola, karo sisya. Yang gitu. Apa sing kena betengiling, Bu? Yang terbumi nak raos. Oke. Tu ampah ke kini dia apa bibih. Mana? Dia nak kayak tua ya. Boleh sih tu. Apa? Di gumi, eh. Nyén ané paling sing taén kena penyakit. Nyén. Nak buduh, Dut. Jadi gitu. Tangkal di kéné, amongkén jeg grebeh gumi, serem gumi, jeg buduh ngibo pang sing kena penyakit. Oke, gitu. Mapan kanti pamargan itu. Jadi Empu Siwa Gandu. Bener. Lah, madan tuh gitu. Sejuk. Ratu beli. Rem-rem tejan gumi. Tuh, inget tuh nak ibu, kemuni sengkala we gumi ya. Aduh, dia raos lantas gitu. Yén kadén mabuat malaksana kanti moda lantas adi putra Tuh, yén alih pajalan tut kudang, kudang pelinggih, kudang pura, tut tangkil. Mas tahu itu pangidang madué yoga. Ayo itu jadi beli. Subanado. Lantas kepada nyén madan urat maka. Pinamuné jimbar puri. Aw. Nu masih Para panyeroan masih liu. Adi bisa ical kandangé. Jadi sedahné nak tunas. Aratu. Dan tunasin tu. Sang oragan wicaksana luwih mautama. Medal, medal palungguh. Aratu Sri Dapan Wikuwaka. Inggih, nah, bagus, jadi medal langnya ragon. Jago nangkil. Terus, terus, terus. Tegak awake. Terus.